Са чун гьатамай хуьруьн тӀвар гьим я? Къалажух. И хуьр акатзава Докъузпаринский район. Докъузпаринский район. ЧӀехи хуьр яни? ЧӀехи хуьр я, население пара авай хуьр я. Ида культурадин рекьидай гьихьтин идараяр ава? Ида ама аваз Дом культуры ава, школаяр ава, библиотека, библиотекаяр ава. Библиотекадал алай инсанни еке яшар хьанва, фад дяведин вахтунда кӀвалах алай кас я, яшар хьанва, Аличат халу лугьуз. Ахпа и хуьре авазва школа, и авазва сельский администрация, вири авай чка я. Ну, и хуьдай хуьре авай шейэр вири, халуйи шейэр вири ава. Кьил гьикӀ хуьзва, авай инсанри? Кьил хуьзва, келем цазва, картуш цазва, гьайванар хуьзва. Гьихьтинбур зегьмет чӀугвазва. Ну, гьикьван инсанар яшамиш? Ина почти са агъзур кас жеда? А, пара ава. Агъзурдалай пара ава. Ну, гьинагни амай хуьрер хьиз жегьилар пара, патара ава. Виликдай кьил колхоз авай тир ина? О, кьил колхозар, сифте чун са совхоз тир, и дере полностью. Ахпа са вахтарал атайла вири кьилди-кьилди колхозар хьанай хуьрера. Хъсан, хъсан тӀебиат авани виликни? Хъсан, хъсан, верчек я, ишти. Ой, ала тамашайла населениедиз, инал алай хуьрерилай ина пара халкь ава хуьр я. Гьавани хъсан, са хъсан ер, хуьр ер яз аквазва, дагъдин хуьре чун садаз аквазвач ихьтин, гьина аватӀани ихьтин, кӀане авай хуьр, икьван ер, дагъдин кӀане, чимин жеда, хъуьтӀуьз акьван мекьинда хьун, чизда дагълар кьун. Авадан хьуй вичи, Аллагьди махмуд тӀави, сагъ-саламат хьуй, ислягьвал хьуй чилерал чи. Это колхоз, совхоздин девирда. Ибур яйлахар ава, и дагъ гъу, Ярудагъ. Гьада кьилихъ гьада. Им Ярудагъ я? Им Ярудагъ я. И Ярудагъдин кьилихъ галайди инаг я. Ана яйлахар ава, мад. Ана гьана не гьа дагъдин гьа патара яйлахар авайди ибуру. Ина граница Азербайжандин. Граница Азербайжандин гьал гьарихъ гала. И Ярудагъдиз экъечӀ жезмай хьи. ЭкъечӀ жезмай, вот и дередагъ вине. Спокойно, гьаниз шуди. А им Ярудагъ тушни? Им Ярудагъ полностью. Ана ни Чухурдай акъатна кьилихъ галазва и абур хьи яйлахар вири. И хуьре. И хуьре. Сара, сара. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика Лезги хуьрер, лезги чилер лугьудай. Алай вахтунда чун ацукьна кимел Галажух хуьруьн. Куь тӀвар вуж я, стха? Фахрудин. Фахрудин. Куьн пенсионер яни? Пенсионер я. Вуч кӀвалахар авурди куьне? тавур вуч кӀвалах амаз, хпегни хьиз, малдивни хьиз, векьни ягъаз. Яни чубан хьайила квекай? Чубанвилени хьиз, яргъал хьайи туш. Юлдашди бубани чубан хьайила, ана пенсия хьайила. Чубан хъсан кӀвалах я чубан. Зегьмет алай кӀвалах я. Исятда куь хуьре яшамиш жезва, тушни? Хуьре яшамиш жезва. Юлдашни ава? Ава. Вун ава, мад вуж ава? Аялар ава, аялар авачни лагьана шегьер ава. Шегьер вучиз лагьайтӀа ина кӀвалах авач, ина аялриз? Ма ина вуч кӀвалах амач, кӀвалах амач. Вуч четинвилер ава квез ина? Валлагь, са четинвал авач ахьтин, вуч четинвал авач. Кьил хуьз жезвани? Вазни юлдашни пенсия къвезва? Пенсия. Ам бес жезва, маларни хуьзва? Малар амач, малар хкиз жемач, яваш хьанва. Сагърай. Мал хеб амач. Чан сагърай. Куь шумуд йис хьана? 73. 73, чиз таяр я почти. Газ вучиз гъизвач квез? Газ авани хуьре? Ваъ. Ваъ. Ток авазва, яни яд авани хуьре, яд? Газдин турбаяр гъанва. Газдин турбаяр а патаризни фенва. Даже вад йис инин вилик, Каракуьревича гьаниз тухвана. Чиз вучиз къвазва. Вучиз проводить. КӀарасар квез ина къвезва, кӀарасар хъуьтӀуьз кудай? Къачузва. Ма къачузва, ма. Агъа, машинар гваз Самур патай къвезвач. Абур чпи гъиз инал гузва. Чпи гъизва. Шумуд машин кӀарасар бес жезва са кӀвализ? Са машин. Са машин. Са машин, са машин. Са машин куьн гуз ахпа инал атайла? 200 йис хьанвай эхиримжи. Гьар жуьре гузва. Гьар жуьре гузва. КамАЗ-ин? Ваъ, ГАЗ-53. ЗИЛ, ГАЗ-53, ЗИЛ. 26-да. Куь тӀвар вуж я, стха? Наибулла. Куьне вуч кӀвалахзава? Са кӀвалахни, вуч кӀвалах. Пенсионер яни? Ваъ, пенсия ман чаз. Хьанвачни пенсия? 65 йис хьайила жезва абур хьанва. Планар. Планар. Така чи садти. Куь кьилди авани кӀвале, аялар ина авани, гьикӀ ава? Аялар патарихъ гала вири, за кьуд аял ава. Сагъ-саламат хьурай чеб. Зун гьа юлдаш яшамиш жезва. Юлдашдиз хьанвани пенсия? Юлдашдиз ава. Малар, хипер хуьз мумкин я? А са мал, са дана хуьзва. Са мал, квез четин, акъваз малар хвена хьайитӀа, векьер кӀанзава, векьер четин жени. Авазва пес са шей, вири хъсан. Яшамиш жезвайвал. Хьурай, хьурай. Куь тӀвар вуж я, стха? Геннадий зи тӀвар. Геннадий, ну, хъсан тӀвар я. Куь пенсия хьанвани квез? Ваъ, пенсия вахтар хьанвай за 52 года. Я, юлдашдизни авачни пенсия? Ваъ. Куьне вуч кӀвалахарзава хуьре? Са кӀвалахарни. Гагь-гагь заработкайриз физ къвезва, хуьре са шейни авач. Хуьруьн кӀвалахар. Хуьруьн кӀвалахар, хуьруьн кӀвалахар. Картуфар це жедани чил патал? Жезва, хъсан жедач картуф. Хъсан. Келемар цазмач куьне? Келемар цазва. Келемар куьне тухвана Урусатдиз маса гузвани? Ваъ, ваъ, инал къачузва. Абур чеб инал къвезва ман? Инал къвезва. Ну, гьадакай вучиз жезмай са хийир жезва? Гьа, са вахтар жезва. Са вахтар жезва. 20 йисалай са йис. Зегьмет алай кӀвалахни я, тӀун кӀватӀун. Вердла зегьмет алай кӀвалах гьам я. Я. Куьне зубра тӀудал ксибри ял ийиз. Расходзавай са литрдиз мусаз гьисабала, а хъжеда пул са чуьдиз. И пипӀеяр хьана, недан дарманар тивер хьайитӀа? Дарман тӀанвазва ма пипӀеди вири. Бахар пипӀеяр садет тӀуьн куьтягьдал килима. И чка куь хуьруьз хъсан хьана, и чка ава, вири хуьрера авач и чкаяр. Авай хуьрерни ава. И ким ихьтин, къав алаз, ина куьне мехъерар ийизва, точно ми? Ина демерзава, демер. Ата хуьруьган ава, иллаки хъсан. Хуьруьган ава, авай хуьрер ава, мад ава, лезги хуьрер ава мад. Ну, и чка абуруз ацукьдай чкани я, и мехъерзавайди. Кимни, точно, там. Суварар ийиз, наверно, куьне? Суварар. Инал ваъ. Суварар. Кьасумхуьруьн Куьредиз. Ваъ, ваъ, чун Ахцегьра са кӀусухъ шарин чӀал. Ваъ, Ахцегьра туш. Ваъ, Ахцегьра ушах шарин. Куь даже чи арон. Гила ибур миграр диалект почти сад хьиз. Я, миграр гьакӀ лугьуз абур. Ирван муаллим. Ирван муаллим, куьне тарсар гайи школада? За историяда тарсар гана. Исятда гузвани куьне тарсар? Ваъ, зун шаз экъечӀна, ял лазим за, пенсиядиз акъудна. И школада? Гьи, школа. Къалажух. Къалажух. Директорни хьана? Директорни хьана, кьвед периодди муаллимни хьана зун. Гьи сад пенсионер заслуженный. Сагърай, чан сагърай. Аялар шумуд я школада? Валлагь, алай вахтунда зи 144 ям 5 ям где-то авазва. ЧӀехи школа я. О, дес 20-25 йис вилик 428 аял авай, 2000 годриз. Ахпа 40 директор хьайила 283 ава. Гьакӏ-гьакӏ, яваш-яваш, яваш-яваш, халкьар куьч жезва, жегьилар къвазвач, кӀвалахар авач хуьруьн къене. КӀвалах авачиз хьайила инал хъсан хьанва са жуьре патарихъ физ кӀвалахариз, яшайиш четин жеда, къвазвач. Ну, са гьи хуьр туш, гьи жи район, маса районар, муькуьбурни. Ну, молодёжь къвазвач ман. Как обычно, вирида гьи затӀ алай вопрос гьам я. А так, хъсанзава яшамиш жезвайбур. Детский сад авани? Ва, детский сад агъа пата хуьре авазва, къвер лагьана там квай чкадиз аквазва гьанал. Гьанал и миграгъар, хазмаяр, калажухар, аялар вири гьаниз тухузва бахчадиз. Абур и Шагьлар духтури кӀвалера? Шагьлар духтурди, гьадан патав гала кӀвалера. Так. Муаллимар авазва, я? Муаллимар авайди гила уже дефицит жезва яваш-яваш, муаллимвал кӀел хъийизмач. Гьи тарсар авач? Валлагь, математика авач, русский язык авач, химия, 10 йис я, 14 годдин кьулухъ химия амач, физика авач. Вири хуьре са не только что са жи хуьр ман. Муаллимриз хъфизвай, кӀелзавай кас амач, вучиз лагьайтӀа мажиб авач. Духтур авани? Духтурар ава. Духтурар, ФАП авазва. ФАП авани? Фельдшерско-акушерский пункт авазва. Духтурар авазва. Абур гьа кӀвалах генани уз хъсан я. Обращаться хьайи кӀвалах касариз куьмекарни гузва. Келимар цазвани хуьруьнри? Цазва, келимар цазвайбурни авазва. Малар хуьзва? Малар хуьзвайбурни ава. Хипер, дуьз лагьайтӀа, тӀимилар хьанва са кӀус, тӀимил хуьзва. Амма зегьмет пара алай кӀвалах хьиз аквазва. Малар хуьзва, жемят. Келимарни цазва, келимар куьмек авай инсанри гзаф цазва, тӀимил авайбуру тӀимил цазва. ГьакӀ хьайила вообще цун тийизвайбур ава, алакь тийизвайбур ава. Гьахьтин кӀвалахар я, ма хуьруьн чка я. Аялриз школада авай чӀал чизвани, лезги чӀал? Валлагь, лезги чӀал хъсан чизваз, лап хъсан чизваз. Ма алай периодда и интернетар ихьтин ам акъатнава, ватсапар и так далее. Ма гьар кӀвале виридаз телефонар ава примерно, телевизор хьанва. Гила развивать хьанва урус чӀални хъсан чизва. Вилик, примерно, са 20 йис вилик слабость урус чӀалал. Алай вахтунда гьа амани вилик фенва чӀални, урус чӀални. Гьамани чӀал чи хьана кӀанзавай чӀал я. Лезги чӀал обязательно, лезги тарс авазва. Хъсан грамотный муаллимарни аваз, лезги чӀалал тарсар гузвай. А кӀвалахзал пис туш, хъсан я. Авазва. Даже лезги газетда Ферзалиев Куроди Низамиевич, гьам лап хъсан муаллим тир, гьамани куьч хьана лезги газетдиз, адаз теклифни гьаниз хъфена, кӀвалахзава гьана. Сад зур ихтиярнал фена чун даже. Гьамидан заместитель чун. Фенваз чна акуна яни выступать жезва атанва гьана. Гьа вопросар пис туш, лезги чӀалан кӀвалахар хъсан я. Хъсан хуьре. Так, четинвилер вуч я хуьре? Четинвилер муаллимар авач. Школа яваш-яваш, яваш-яваш, уже 10-й, 11-й класс амач, девятилетка я. ИкӀ хьаназ хьайи муаллимар, кӀелзавай кас авач. Муаллимрин вопрос четин я. Ахпа аватзава начальный школазал, гьам чӀуру кӀвалах я. Еке хуьр патарихъ фена кӀанзава, кӀелна кӀанзава. Ну, зегьметар пара гъизна кӀанзава. Маса вуж ятӀа авун патал, къунши хуьруьз фида. Къунши хуьрерани дуьз лагьайтӀа амач гьана, кӀелзамай туш. Случайно самый герекзавай кьуд муаллим химия, математика авач, физика гудай муаллим амач, лезги чӀал гудай муаллим амач. Хуьр гъвечӀиз туш. Вад ушахъиз хозяйство. Хуьр чӀехи хуьр я. Хуьруьз еке мал. Ва алейкум салам. Машинар. СтӀал Аварбег. Аварбег. Аварбег, я? Аварбег, Аварбег вучиз лагьайла? Аварар пехил жезвай тӀвар я ман. Привычный аварцы. Дидед майдан тӀвар я, квез атуна, дегишнач. Аварбег. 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 Пехил жезвай гьабур вуч я, гьа халкь. Хуьра, хуьра, бахтлу хьуй. Куьне вуч кӀвалахзава? Зун хуьруьн чӀехиди совет я, глава администрации хуьруьн. Февралдиз зун тестикьарна зун хуьруьн къене. ГьакӀ чӀавуз куьне кӀвалахзавай тир? Школадиз кӀвалахзавай тир за, директорвиле кӀвалахна, са 20 йисуз завучвиле кӀвалахна школадиз. Гьи тарсар гузвай куьне? За начальный классдин муаллим тир, ахпа муаллимар акъатна курла, Ервантхуьре кӀвалахна. Математика, русский язык ганвай за школадиз къене. Хуьре шумуд кас ава? Любой предмет гузвай муаллим я, можно сказать вот так. Школьный фундамент хъсан хьайила, жезва ман тарсарни. Шумуд ава инсанар хуьре? 1800 агьалияр ава хуьруьн къене, прописка аваз. Акъваз им Докъузпаринский райондин виринра чӀехи хуьр жезва. Ва пуд лагьай хуьр жезва. Мискинжа, Авадан, Калажух. Мискинжа чӀехи. Мискинжа чӀехи я, Авадан и ахпа чи хуьр, пуд лагьай чкадал хуьр и хуьруьн агьалийриз. И хозяйствояр шумуд ава? 547 хозяйство. ЧӀехи хуьр. Ктабра 547 хозяйство ава. Ну, хуьруьнбур гзаф куьч жезва. Им ахьтин алай вахтунда майишатдиз, жегьилриз кӀанзавач майишатдиз кӀвалахариз, патарихъ физва. Гьуьрметлу юлдашар, и кьил, Аварбег. Исятда хтайди ам дагъда, дагъда, ам бенди хуьруьз яд, ам патахъ жемятдиз салариз гузвай яд гун патахъ. Бортовой машинда аваз фена, турбаяр авай машинда аваз фена, фена, ну, кӀвалахариз. КӀвалахар и йикъара авунвай тир, ибур гьана амай турбаяр тир, саламатвал хьуниз къагъана хци хъийида базал, яни мад герек я кутуна хци хъийида аланда. Сагърай куьн, сагърай. Къе гьи югъ я чаз, къе кишир, туш? Кишир. Квез выходной югъ, ну, туш? Заз я, гьукуматдал гайида, ял язавай югъ я. Выходной югъ ятӀани, экъечӀна кӀвалахдал, халкьдиз къуллугъиз куьне, куь чан сагъ хьуй. Сагърай, ма зи буржи халкьдиз къуллугъ авун. Сагърай. Ахпа ина медпункт аваз, ФАП? ФАП аваз, цӀийи эцигна, ФАП аваз, са пуд-кьуд йис эцигна цӀийи ФАП ава. МискӀин ава. Имам, имам ава? Вай, илик имам авач, ахьтин мискӀин вуч казал ала, кӀвалахзавач мискӀинди. Вообще, диндин рекье инсанар гзаф авани хуьре? Ну, я как и ма, фикир, капӀзавай са капӀни гзаф аваз, аваз. Я вуч лагьайтӀа, инсанар вирида зам хьанва, диндин рекье гзаф къвезва. Жегьилар гзаф акӀвалахзава, машгъул я, капӀ авунал, ну. Лезги чӀал чизвани виридаз? Хуьруьнбуруз чизва лезги чӀал. Аялризни? Аялризни, гьелбетда, гьелбетда. Даже лезги чӀал чирна кӀанда аялриз. Аялриз. А патахъ чна гьамиша школа замани зани ванан за шумуд йисар гзаф кӀвалахар. ЧӀал амачиз хьайитӀа, халкь амукьдач чи. Чи халкь амукьун патал чна чи хтулриз, аялриз чирна кӀанзава лезги чӀал. Лезги чӀал чирна кӀанзава гьина? Диде-бубади кӀвале чирна кӀанзава, эвелда. Ахпа предметар чирна. Вуч кӀвалах авани, школа чаз 1925 годуз эцигнавай корпус ава чаз. Вообще килигиз тежедай хьтин ма. Шумуд сувар чаз гьа школа эцигзава, къвери ада кутазва, ахпа вуч ада хъийизва. Школа, школа туш вообще. Капитальный ремонт ийизвач? Вот, капитальный ремонт са тӀимил-шимил авуна, къавар дегишна хьтинбурни. ГьакӀ ада интересоватьнатӀани жезвай тир, школа авач чаз. Мирей пара. Алтай йисуз за директор яз, алтай февралдиз атанвайбур, Махачкъаладиз, и проектировщикар амачтӀа абуруз. Атана абуру вири чпин тир документация вири 48 миллиондин проект авунва, документация вири хтана школадиз авазва. И алай вахтунда и СВО-з талукь мярекатар хьиз, са къуллугъ ягъанва. Мад гьи йикъара зун мад чӀуру галаз месэлаяр гьалла, ци ваъ, муаллимни къвезвай сунуни Аллагьдин куьмекдалди чпи кутунарна капитальный ремонт ийизва школа вири. Площадкаяр вири, 48 миллиондин проект ава. Гьадахъ цӀийи школа эцигиз, капитальный ремонт герек жезва. Гьадан патахъ лагьана, цӀийи школайрин патахъ 30 йисал президентский программа акъвазарнава, цӀийи школаяр эцигна месэла яз. ГьакӀ хьайила, капитальный ремонтдиз гузва куьмек, вири документация, Минэкономразвития вирина экспертиза фенва, чна тир къайдада план абуруз ягъанва, экспертиза. Сагърай. Квез лугьудай гаф аватӀа лагьа. Буюр, зун гьазур я. ГьикӀ акуна ваз гуьлгъи, и хуьруьн жемят гьикӀ акуна, тӀебиат гьикӀ акуна? ТӀебиат виридалай гуьрчег я, гзаф хъсан, ихьтин михьи гьава ава, ачух я гзаф, рагъ авай югъни хьана хьи, ихьтин кьегьал стхаяр ацукьна инал чпин хуьруьн кимел, им уже абур я хуьруьн. Аллагьди хуьй куьн, я Аллагь, куьн генани гзаф хьурай, авадан хьуй и хуьр. Куьн и дарда аватӀани, квез газ авач, кӀвалахдай чка авачтӀани, куьне куь хуьр гадар тавуна, чӀехи хуьр яз тун. Куь ялай несилар, куь веледар вири бахтлувилелди яшамиш жез, гьа иниз хтана шегьерра авайбурни, инра авадан хьана, мягькем дувулар кутуна яшамиш жезвай сагъвал хьурай. Ислягьвал хьуй хуьрени, девлет хьурай квез, берекатар хьурай куь кӀвалера, чандиз сагъвал гурай квез, ислягьвал хьуй вири дуьньядал. СВО-да авай балаярни сагъ-саламатдиз хтурай, я Аллагь. Рагьмет хьуй чпиз, рагьмет хьуй чпин диде-бубайриз, сабур, рикӀериз сабур ярай. Сагъ-саламат хьуй амайбур. Сагърай чи лезги хуьрер, сагърай чи лезги чилер. Гьуьрметлу юлдашар, инал чна чи рубрика кхьена куьтягьзава. Рубрикадин автор зун я, отставкада авай полковник Махсуд Махмудов. Оператор я зун Расим Мирзоев. Сагърай. Аллагь куьмек хьуй, сагърай.